Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Comme tous les semaines, on est jeudi et jeudi, on va faire la cuisine. Alors aujourd'hui, on va faire la cuisine avec des gens qui n'ont pas l'habitude de venir faire la cuisine chez nous, hein. C'est une autre équipe, hein. Une équipe de Sainte-Suzanne, plus exactement, avec Dany, Dany Virapatrin, qui va nous faire une de ses spécialités. É oui, mi koz fransé, mé lé pa grav, parske Dany, li koz pa tro fransé, li koz kréol bien mèm, li, hein. Ébin, li sa fé in zourit. Oui, oui, in zourit, zourit konm in sivé, pétèt. An tou ka, mi koné pa, domann amoin solman si mi néna zinzanm. Oui, parske si mi néna zinzanm, li fé in spésialité ali, vréman, sé zourit avèk zinzanm tann. Mé pa bann ti zinzanm lé dir, hein, zinzanm la ankor, la pankor ariv a matirité, koi, lé juvénil, konm i apèl sa, hein. Ébin, banna lé déza laò, ni la déza laò, la di amoin la pa rien pou amené, lé bon, mi vien montr dé bra balan, épi apré, nou ariv laò, nou va oir égzaktoman kosa i fé. Lé bon, alé, nou pèrd pa le tan, nou mont, épi apré, ah, néna in désèr osi, paré. Ouais. In désèr avèk de la glas, de la banane. É mi koné pa si lé vré, hein, la di amoin, mi répèt, konm ma la ashté, hein, é donk, si néna in désèr konmsa la, moin, zordi, mi manz pa bonpé, moin, mi manz in ti pé, pi mi atann le désèr. Mé bon, alé, an atandan, nou sava tout de suit. Alé. Bonjour, madame. Bonjour, mésyé Coindin. Lé bien ? Lé bien, ou mèm ? Apèl amoin mésyé, oh. Bin, mésyé Coindin. Ou apèl amoin mésyé ? Ah, mésyé Coindin, pa mésyé. Mésyé ? Oui. Mésyé, sé lé vilin, sa. Ankor lé vilin. Non, ou va dir, lé bon, dakor, lé bon, lé bon, lé bon, mésyé, alor. Alor, mésyé Coindin, zordi ou fine fé out ti intro ? Bin, moin la fine fé mon intro, mon tan laba, é mi ariv isi, banna i di amoin konmsa, i shanz le program. Sé konm dabitid, hein. Ou la pa ti fé out lintérésan avan ? Non, an bon fransé, i di, on vend la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Hein ? Ébin, voilà. Bin, é anou, zordi, nou manz pa de lours, hein. Non, mé ou la rès su le zourit. Oui, ma rès su le zourit. Ah, mé ou savé ke sété in zourit o zinzanm ? Non, mi savé pa, ma di dé zinzanm juvénil. Bin, dé ti zinzanm, la, pou konèt, an tou ka. Ah, dakor. Bin, ah, oui. Lé bon. Bin, é zourit, ou koné koman i di an anglé ? Koman i di ? Octopus. Oui. Hein, é a shak foi, konm mi manz zourit la, hein, mi revoi dan ma tèt listoir de 20 000 lieues sous les mers. Ah. Jules Verne, ou koné, la gro bébèt té fé pèr demoun. Ah, bin, si ou sa parl demoun sa la, nou sa pi anvi de manz le zourit osi, hein. Poukoi ? Ah, fé pèr. Alor, zordi, néna Dany, lé la, avèk, bin, sa fami. Alor, mi sa voir Dany tout de suit, hein. Mi travèrs tout le moun, hein. Dany, koman i lé ? Bonjour, Jean-Claude. Nou koné bien isi. Oui. Dernièr foi, ou la fé in ti aparision dan lé samoussa de Catherine. Oui, oui, sété vit fé. Voilà, hein. É zordi, sé ou i port la piès. Bin oui, port la piès, sétadir tout le moun, hein. Bon, donk, mé kisa néna tablié isi ? Bin oui, oui, sé moin, sé sir. Mé non, mé avèk, bin, tout le moun va donn in kou d'min, hein. Nou lé ansanm, hein, sé in fami. Dakor, alor. Donk, avèk Bernard osi, a nout koté. Alor, donk, nou néna kisa, nou néna Bernard. Ouais, sé Bernard. Dany le chef, zordi la. Dany le chef. Dany le chef. Ah, osi in abitié, o dernièr foi, té la osi, hein. Hein ? Bernard. In ti pé, mé Dany le chef. Ah, ou antann pa tro bien avèk lot Bernard. Ah la, ou Bernard, sé dabor. Ah, si, si, moin, dabor, si. Pourtan, zot dé, zot i koné azot bien. Bin, kouzin, non, parske, ah, ou fé in métié ki plé pa li tro, li, konmsa, li itiliz pa siav ditou. Ah, bin, li koné pa la kuizine shinoiz. I fo konèt. Ouais. Sé in poison, ou té viv pa, parske sé, oui, bin, bien sir, bin. Tout produi shinoi. Voilà. Sé sa, hein ? Mé nou va rovnir ankor talèr. Ouais, talèr, nou va rovnir dsi. Dany, kisa néna ankor konmsa, alor ? Mé gran marmay té ou laba ? Ah, sa sé mon garson, Willy. Willy, koman i lé ? Ben, sa va, sa va, parske Willy, ou fé la kuizine osi, ou ? Ben, in ti pé konm papa. In ti pé, alor. Ben, sé in pé papa, i éséy. Lé bon, alor, ben, de tout fason, nou nora lokazion in instan revoir in ti pé tout sa, hein. Oui. É apré, nou néna Angélique. Oui. Alor, koman i lé ? Sa va. Sa va, hein ? Alor, très bien. Ou osi i fé la kuizine ? In ti pé, i débrouy. I débrouy. Oui. Dan la famiy Vira-Padrin, tout le moun i fé la kuizine ? Oui, tout le moun. Tout le moun i fé la kuizine, alor ? Oui. Hein, lé bon, alor. É kisa lé ankor gran marmay laba la ? Frédéric. Frédéric. Hein. Ah, osi i fé zourit ? Ah, moin komi zot tout, moin. Moin sé le komi. Ah, moin komi tout. Ah bon ? Le bopèr, le frèr, le madam, tout. Ah, moin komi. Bon, alor. J'espère la poin in C i trèn par la. Kosa i lé ? In C. In C, in C, sétadir... In C konm Coindin. Non, poukoi ? Parske si ou rajout le C avèk le komi, i fé komik. Non, ah, in pé, in pé, in pé. In ti pé osi ? Ben oui. Ah bon, dakor, alor. É apré, kisa ? Aurore. Aurore. É alor, Aurore, ah, moin mi èm bien manzé. Ah là là. Donk, on diré pa, hein ? On diré pa. Ma bien trouvé. Hein. Sirtou ke, ben, mésyé Dany, sé in pro. Ah bon ? Donk voilà, j'ai hâte. Ah bon. Mon premié zourit. Dakor. Voilà. Donk, zordi, si mi konpran bien, ah, ou fé pa rien, ou atann kui. Non, ma donn in ti kou d'min kan mèm. Ah, bon, bon, dakor. Mé la, kosa i vé dir, moin ? Ben, ma fine oublié. Ou fine oublié ? Ben oui. Ah bon, ou fine oublié ? Non, mi té sa di le gran marmay la. Oui. Ben, ali, de tout fason la, li la poin le shoi, li, de fèr le komi la. Dakor. Ben, atann, li ariv dan la famiy Dany konmsa, i kroi koi, sa asiz, sa kroiz le bra. Zamé. Ah bon ? Ah, ou ariv la, a di, ou rant dan la famiy, ou mèt aou a koupé, ashé, ou fé tout, i kroiz pa le bra la famiy. Lé bon, alor. Ah, ah. Alé oir sa, alor, hein. Bon, mi sa oir in ti kou Dany laba, la fine komans prépar le zourit. Hein ? Kosa ou la fé avèk zourit la ? Mont in ti pé. Ouais. Ah, ben, lé 20 000 lieu sou lé mèr mèm sa, lé kosto sa. La, nou néna In bon ti pé zourit la, hein ? In ti pé zourit, oui. Ah. A pé pré 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo, oui. Ouais. Mé la, nou va... É sa, zourit La Rényon oubien zourit... Oui, sa i sort Sin-Benoi, ant Sin-Benoi, Sint-Roz. Ah bon ? Hein ? Hein ? É sé zourit péshé isi mèm, hein. Péshé an kanot, sa, non ? Oui. Hein ? Ah, dakor, alor. É koman sa prépar ali, la ? La, mi sa prosèd o nétoiyaz, mi nétoy, mi anlèv tout lé trik. Épi, mi pas ali dan dolo sho. Ouais. Dolo sho, dolo bouyant. Hein ? É kan mi fini pas dan dolo bouyant, apré mi ash, mi komans la préparasion. Dakor. Donk la, an promié étap, la, fo nou nétoy, anlèv la boush, lé zié, é... Parske zourit na la boush, sa ? Mé oui, moin la zamé vi. Fo li manz, mé li manz, hein, fo li manz. Li na la boush. Mé son boush lé bien kashèt par desou. Voilà. Ah, dakor, alor. Sé sa, donk, son boush, alor, hein ? Voilà, sé kan li trap konmsa, li ramèn. Voilà. É néna in pé d'moun, konmsa, i èm pa manz tantakil, i préfèr la ousa néna plis de shèr, la. Plis de shèr, la, non ? Oui, oui, oui. Parske le tantakil lé in ti pé dir, li, hein ? Non, mé kan parfoi lé in ti pé dir anlèr konmsa, la. Hein. Bon, néna dé jan i anlèv in ti pé. Ouais, ouais. Fo pa tro, néna tro. É donk, lontan, té di té bat zourit avèk in morso d'boi. Ah, ou bat zourit ? Non, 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 non. Moin, mi bat pa zourit. La pa bezoin. Bon, kan lé tro gro, mi koup an dé, omoin, sé pa in pé lé nèr, sa atandri in ti pé. Ouais, ouais. Ouais, donk, mé la fason koupé lé inportan osi, alor. Oui, oui. Kan lé tro gro, bin, si in rondèl lé konmsa, ou lé oblizé koup an, sé pa an morso. Ou pé pa koup in rondèl, sé tro gro. Donk, kan ou sépar an dé, épi sépar in pé lé nèr, sa atandri in ti pé. Dakor, alor. La, nou va prosèd o nétoiyaz. É pou nétoiyé, la poin de... Nétoiyé, sé nétoiyé avèk du sèl é avèk du vinèg. Sèl, vinèg, hein. Parske li lé gluyan, la. Ouais, ouais. La, li lé gluyan. Ouais. Mé kan ou koné zourit lé bien nétoiyé, kan ou pran, li kol dan la min. Ah bon ? Li glis pi konmsa. Ah, dakor. Kan lé bien nétoiyé, i fo li kol dan la min, alor, hein. Ah oui, oui. La, li anlèv tout sa, la. La, li glis dan la min, hein. La, li glis, la. Ah oui, sé gluyan, la. Ouais, ouais. Hein ? Mé lé bon, mé la, sa va nétoiyé, alor. Hein, ok. Ou voi in ti kou Bernard, Bernard, ou kosa ou fé la ? Koman ou koup zinzanm an batoné ? Ah bon ? Bin. Mé sa sé zinzanm lé pa tann sa. Zinzanm tann sa. Ah, juvénil, ou la pa di juvénil, bin. Ah oui, juvénil. Bin. Eh, nou la invant in nouvo mo zordi, hein, zinzanm juvénil. Bin. Hein, ti zinzanm. Eh, sé zinzanm tann konmsa mèm i fé. Konmsa mèm lé bon, la. Zinzanm konfi, non ? Bin, normalman, oui, bin, oui. Bernard, hein ? Eh, Bernard di sa fé in ti kadiak. Bernard, mé fé in kadiak talèr, hein ? In kadiak ? Ouais. É sa dans in afèr ? Non, in kadiak, kadiak an morisien. Sé in trik pou manzé, ah, sé vré, mé konm mi lé pa morisien, donk sé pou sa ke mi koné pa. Donk sa fé in kadiak, alor. Bin, mé sa fé in foi poulé sos rokfor. Mon Dié, sa, oui, sé morisien, pa in pé fransé, non, sa ? Non, non. Ah. Kadiak, ma di lo morisien. Ah. In foi poulé. In foi poulé sos rokfor. Ma la pèr. Ah, tré bon. Ou ariv in pé épé zorèy, sa, non ? Ouais, bin, zamé tro, hein ? Zamé tro, bin. In ti pé métro. Ah, bin, in ti pé métro, alor. In ti pé métro. Mé bon, alor, ou frékant métro oubien la, ouais. Moin té koné, moin té koné, hein, Dani ? Hein, i frékant métro, i frékant métro. Ah, Bernard, i fé la bone bouf osi, atansion, hein. Figir aou, sa sé in gran kamarad amoin la aprann amoin fé sa. Ah bon ? Ah, Alain, si i rogard anou la, mi di, hein, koukou Alain. Hein. Bin. Alain abit Vilaz Dépré. Ouais, sa mèm. In gran kamarad anou osi. Voilà. Lé bon, nou fé ali in ti koukou alor. Lé bon. La, ou fé avèk sa piman la. Eh, mé aou mèm, ou sof in vi domoun, i vien kaz domoun, i amenn sis barkèt piman. Mé rogard in pé, mé moin, mi kroi. Mi di avèk Dani, mé kosa i ariv. Oui, é la, moin la vi talèr la. Talèr la, moin, mi sort anlèr laba, moin la vi piman kabri. Non, mé kan i vien kaz domoun, i amenn inn, i amenn pa sèt. Bin oui, mé ma u pèr, mi di, ou rann aou kont. Non, mé sa fé in sos piman, in sos piman. In ti sos piman kabri, non, mé sa fé in ti sos piman. Gard la kantité piman. Non, mé i kraz pa sa. Mi dékoup ali fin. Mi dékoup ali fin, parèy salad. Mé néna pou manz pou konbien d'tan, donk ? Ah, sa, mé si ou sa pa fé kari piman ? Zamé vi. Tout la semèn, Dani. Nou va rès la semèn. Nou va fini tout épi nou va... Néna pou poiké, la ? Ah, néna, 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 hein. Mé bon, atann, dé ke sa pli shèr la, la. Ali, lo pli shèr. Ah, lo pli shèr oubien lo pli shèr ? Lo pli shèr, lo pli shèr. Fo touzour éplushé, bin voilà. É poukosa i kout osi shèr ? Hein ? Bin, la fine di aou, la, pou lo soir, la, sa ou fé, sa ou rant pa. Bin voilà. Sa nou lé, sa nou lé pa. Ouais. Voilà. Ah bon, hein, exactement. É la polay, zot i koné, néna plizièr vèrti, sa, la polay. La, i paré ke sé... Fo mèt su la figir. Ouais. Parske néna dé vèrti de sikatrizan, hein, antiseptik, hein, é sé pou sa ke dan tan lontan la, hein, nout bann granparan té trap la polay kan té fini plis solèy la, hein, é té donn ali volay pou manzé. Oui, donk, omoin, lo volay i manz la polay, é kan lo bann moun i manz lo volay, é bin, zot i kroiyé ke zot lété iminizé kont tout sa. Pétèt ke lé vré osi, hein. Dakor. Hein. Alor, ant mit é réalité, nou koné pa, nou. Bon, pou linstan, nou plis lay. Nou plis. É apré, isi, nou donn sheval pou manzé. Ah, mé sé bien. Polay. Sof ke nou manz pa lo sheval apré. É zot i koné ke shé la polay, donk, in ot zafèr i di toultan, hein. Néna in pé d'moun i èm la politik. É dot i èm la polay. Ou plézant in pé, gingn pi plézanté ke sa. Ah, ou sa i èm, ou ? Ou fé la polay, moin. Ah, la polay. Politik la, tré... Ah, moin osi, mi fé la polay. Ah, lès sa pou banna. Ah, oui. Lès sa pou lézot. Gingn bien fé sa. Hein ? La, sa mèt in marmit su lo fé, hein ? Oui, la, sa mèt marmit su lo fé. Fo nétoiyé lo fé, koi. Bien. Jackie, pou mi ke mé layé, bou manké akanda chino sésé. Jackie. Bien, apré, dedan. Hein ? Vinèg, dolo. Vinèg èk dolo ? Ouais. Donk la, ou fé konfi lo zinzanm, alor. Konfi in ti pé, bin. Hein. Apré, sa pa konfi bonpé, hein, apré, non, in ti instan, apré Dani i okip ali. Apré Dani i okip ali, alor. Ouais. Hein ? Donk la, vinèg èk dolo solman pou lo zinzanm dedan, hein ? Voilà. Konfi in ti instan. Ouais. Apré Dani i okip sa, ouais. Lé bon, alor. Ok, alor. Alor, la, sé... André, ou la fé sa tout out vi, hein ? Hein ? Sa, la kuizine, ou abitié sa, hein ? Oui, bin sa, ouais, sa sé lamour. Bin. Fé èk amour. I èm bien manzé osi, hein. Sa osi, fo présizé, hein. É sa avèk sa, non ? I èm bien manzé. Zénéralman, i va avèk, hein. Sa, sé in pintad. Lé rar pintad konmsa la, non ? Oui, lé rar, mé sa, i sort Chevé, hein. Chevé ? Oui, oui. Ah, Saint-André. É sa, pintad, i sort Gran Kout, Saint-Joseph. Ah bon ? Ouais. É donk la, zordi, bin, bien antandi, sé lo zourit ki port la piès, mé lo pintad, ou sa fé in ti zafèr a koté, ou la, avèk li ? Oui, oui, lo pintad, fé in ti roti pintad a la vaniy. Roti pintad a la vaniy, alor. Oui, hein, oui. Dan marmit, oui, antié ? Dan marmit, oui. Ou fé ali antié, alor ? Oui, antié, apré, mi dékoup. Ouais, apré, dékoup. Apré, mi lès ali mizot in ti pé, koi. Ah, dakor, alor. Hein ? Mé bon, alor. Bon, pou rousi ali, mi fé antié. Bon, apré, néna, i dékoup osi, hein. Ou pé rousi ali, dékoupé osi, hein, na pa de sousi. Ouais, ouais. Nou la apri kékshoz dernièrman an Madagascar. Oui. Hein ? Sé ke, voilà, pintad an Madagascar. Néna bonpé de pintad sovaz an Madagascar, oui, hein. Oui, oui. É sé inn dé sèl zanimo ki la pa pèr lo sèrpan. Oui, parske sèrpan, i atak zamé in pintad. Ah bon ? Parske la pintad la, li néna in problèm, sé ke son zo a lintérièr, i kas. I kas sèk, i blès. Ah bon ? Donk lo sèrpan la, hein, si li manz lo pintad, é bin, kan lé zo i éklat dan son léstoma, parske li ékraz, li, pou manzé, hein. Oui, oui. ébin, i pèrs son lèstoma, é donk, di kou, sé pou sa. Mé sa, mi savé. Sa, mi té koné pa. Fransman, mé la, ou aprann amoin kékshoz. Bin, sa, sé nout gid dèrnièrman, kan nou lété a Mada, la ésplik anou sa. Voilà, donk sa, sé in ti... Mé anou, si nou manz, lé pa pou kasé. Ah, oh. Lé pa pou fé anou. Non, nou tri, nou fé atansion. La, lé bon, Esther. Bon, la, nou va sali, mèt in ti pé dégouté. Ouais. La, nou sa prépar lé zépis. Ouais. É lé zépis ke sa mèt andan la ? Bin, la, nou néna de sèl, poiv, zirof, oui, lay, le tin, épi asézoné, koi, in. Voilà. In ? Ouais, apré, nou rousi. Ou rousi ali tout de suit, ou mèt in ti pé d'luil, ou fé revnir ali. Voilà, fé revnir ali bien. É apré, nou va dékoupé. Mé i fodra out dé fé, non ? Parske la, ou néna in fé avèk le zourit, épi... Bin, sé Bernard le responsab de fé. Ah, Bernard, ah, ou responsab de fé zordi, alor. É i fo lé bien brilé, bien krouté. Fo pa parèy intèl la fé sa, sa dé blan, in. La, zot i arkomans, mon kat, déza, intèl, zot la. Intèl, moin, ma pa nonm le non, moin. Ki fé la kuizine, la, in. Ma pa nonm le non, ma di intèl. Lézot lé touzour pa bon. Azot lé méyèr, in. É, sété ki la, intèl ? Ah, mi di, atann, mi koup kaméra. Atann, mi koup, di amoin, lé bon. Voilà, la mi pas a lo shod. La, ou pas a lo shod, in. La, ou va trouvé, kan ou pas a lo shod, la, li va rofèrmé. Li va shanj de koulèr. Ah ouais. É dan dolo la, pa rien la, in ? Non, pa rien. Ou pa mèt rien, ke dolo, in ? Oui. É apré, ou mèt dolo, dolo. É apré sa, nou komans a... Eh, Dani, ou di défoi, konm bann kréol i di, donn amoin in ti gro sèl. In ti pé gro sèl, oui. In ti pé gro sèl. Ouais, labitid, in ti pé gro sèl. Apré, kréol i mélanz in ti pé gro. Normalman, i demann gro sèl. Ouais. In ti pé gro sèl. Ouais, in ti pé gro sèl. Tout in ti pé piman. Non, mé la ankor, ou di in ti pé gro sèl, mé néna in pé i anlèv le fé, in. I di, donn amoin in ti gro sèl. Ouais, pétèt, ouais. Mé amoin, in ti pé gro sèl, mé ouais, gro piman. Sa lé inprésionan, gro piman. Oui. Ouais, mèt... Donn amoin in ti gro piman, s'il te plaît. Oui. Oui, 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 ouais, mé kréol lé konmsa. Ouais, in, mé sé sa ki fé le langaz kréol. Sé sa ki fé la boté de nout lang é nout kiltir osi, in. Mé voilà, sé sa ki fé nout kiltir, épi le moun andièr i konpran pa. Oui, i konpran pa. Mé lé pa grav, parske di moman ke nou, nou konpran, sé ésansièl, non ? Oui, bien sir, bien sir. Ouais. Apré, la touzour di... É si, mé nou ésplik azot. Nou, oui, nou ésplik azot. Donn anou in ti pé gro sèl. Mé sa, sé di gro sèl. Sa, sé di gro sèl. Ouais. In ? Voilà. In ? Konm néna in imoris la di konmsa, in ? Kan li di matant. Ah, ou di matant, ou, in ? Oui. In ? Bin, matant, oui. Bin, mé kan ou di mon matant. Bin, mon matant, oui. Ouais. Ou di mon matant, oui. Ou di mon matant. Oui. Non, ou diré, ou pourré dir mon momon. Mon momon. Mon momon, mon matant, mon papa. Bin, anou, kréol, nou konpliké, nou. Oui, kan i di mon la, sa i vé dir lé anou, mon. Ouais. Ma, i vé dir lé anou osi. Lé anou osi. Donk, i di dé foi lé anou, in, é le tant apré i vien an dèrnié. Oui, oui, mé sa sé... Bin, é apré le tant, fo pa tronpé. Sa sé La Rényon, lé konmsa, in, sé nout kiltir, nout fason de viv, lé konmsa, in. Voilà. É apré, néna pétèt i di pa konmsa, mé zot langaz i vé dir la mèm shoz osi. É la lang kréol la, sé in lang konpliké. Parske li lé sibzèktif. An bon fransé la, in, i vé dir ke in moun i vien an déor la, in, li na di mal a konprann li, parske sé in mélanz de fransé, oui, mé prèsk in fransé a lanvèr, in, in ti gro sèl. Oui, oui. In ti gro sèl. Sé sir, sé sir. In ? Mé bon, bin, ékout, nou, sak nou va dir la proshèn foi la, in, sé ke donn anou in gro sèl. Ouais, nou va éséyé. Ouais. Nou va éséyé. Non, mé ou oi le ti la, oui, sé in sign de politès. Oui. Oui, bin, néna i di ti gro piman, la i di ti, mi sé pa moin, sé, mi sé pa, sé la fason de... Sé pa moin, donn amoin in ti pé zinzanm la, donn amoin in ti... In ti pé zinzanm, mé parfoi, ou la bezoin in... In bon pé. In bon pé. Ouais, mé sé pa politès, ou donn in ti pé. In ti pé. In ti pé. Ouais, ou dira pa donn amoin in bon pé, in, ou di donn in ti pé. Voilà, dan le ti pé, ou va gingn ropran in ti pé, voilà, tandi ke dan le bon pé, ou sa va mèm tro. Ouais, ouais. Épi lé pa... Dani, ma di aou in afèr, ouais, nout lang kréol la, nou shanj pa li, nou, in. Shanj pa, li èm bien. Ah, nou shanj pa li, nou. Lès ali konmsa. Sa sé nout fièrté, épi nou lé kontan d'èt kréol, in. Bin oui, voilà. Déza, bien, déza, nou lé... Épi la kuizine kréol, lé rish, sa, non ? Oui, rish. In ? Dayèr, in, é tout le moun, néna in pé de moun an déor, i ariv isi, i pran lavion, i vien, in. Parske ou koné in pé de moun i pran lavion la, in, kan zot i mont an altitid la, in, zot i devien pli intélizan. Oui. Apré, kan zot i ariv La Rényon, zot lé intélizan. Oui. Voilà. Parske zot lé plis, apré zot i devien intélizan. Kan zot i mont an déor. Oui. Ébin, kan zot i ariv isi, i di, té, la kuizine kréol, mé na tro de luil, tro de sèl, na in paké tro dedan. Mé nou la, nou manz tro d'luil, nou manz tro de sèl toultan. Oui. Nou lé in ti pé tro gro osi, sé normal. Bon. Mé i fé parti osi de nout kiltir, in. I fé parti de nout kiltir, mé apré, mé nou manz avèk le gou. Oui, nou manz avèk le gou. Nout kuizine i demann èt konmsa. Voilà. Mé apré, sé vré, zordi, kan ou ariv a in sèrtin az, bin, ou mèt, oui, ou, Ou mèt in ti pé, ou limit in ti pé. Voilà. Hein. Si ou koné ou mèt sis kuiyèr d'luil, ou mèt troi. Ouais, ouais. Apré, sé la plaz, sé vré, nou manz in pé gra. É apré, fo itilizé pétèt le bon luil osi, hein. Oui, apré, nou na luil, mé pa tout demoun, hein. Ouais, ouais. Lé moiyin, machin, hein. Parske alor, néna in madam, dèrnièrman, li arèt amoin in ti kou, li di amoin konmsa, hein, ou bann luil boutèy zone zot i itiliz la. I fo pa itiliz sa. Oui, sé in luil bon marshé. Sé in luil bon marshé, pétèt, mé bon, sèt luil, mé madam la, si li gard anou la, li va rokonèt ali, hein. Ébin, ah bon ? Oui, lé normal. Atann, moin, i fo itiliz Isio 4. Ah, Isio 4. Atann, moin, i fo pa fé la pub pou Isio 4, mé Isio 4, sé in luil ke lé pli ou moin sèn. Bin oui, bin, si madam la i rogard anou, mi donn pa li tor, li na rézon. Ouais. É Isio 4, sé vré, sé, apré, nou na luil kolza, mi di oméga 3, la, sa osi lé bon. Mé apré, sé le pri, in késtion de pri. Bien sûr, sé in késtion de pri. Apré, kan ou fé fritir, gro kari, i vé dir, ouais, pa tout demoun i pé ashté luil. Bon, sa, kan ou lé a dé out kaz, ou pé pèrmèt aou fé in ti kuizine avèk in luil de kalité. Voilà, de kalité. De kalité, ouais. Anfin, kan nou gingn, nou fé avèk in luil de kalité. Oui. Si vréman gingn pa, la poin d'ot moiyin, ke fo fé avèk in luil zone. I mèt trè pé. Mèt trè pé. Voilà. Voilà, mèt la moitié, ke nou mèt, si mèt sis, mèt troi. Voilà, voilà. An tou ka, nou la di sa. Oui, oui. Omoin, konmsa, lé jan i koné ke nou manz bonpé d'luil isi. Oui. Sé normal, hein. Mé pa tro, tro. Anfin, in ti pé, non ? Alon arèt in ti pé d'luil, donk, non ? Alon modèr in ti pé d'luil, non ? Tout le mix lé la, hein. Bon, an tou ka, hein, nou va éséyé, dan la mezir du posib, a shak foi, mèt in ti pé moin d'luil dan nout pla, épi fé an sort de relèv se pla-la par in ot zafèr, omoin le gou lé bon. Mé la kuizine zordi, la, sak nou va fé zordi, mé nora moin d'luil, sé sir, hein. Dakor. Sé pa vréman la kuizine k'on fé dabitid. Voilà. Donk sé in promié pa vèr le bien-être. Mé mintnan, moin, mi kuizine avèk trè pé d'luil, hein. Trè pé d'luil. Sé pa ke d'luil i donn le bon gou, hein. Apré, sé, néna lé jan i èm manzé gra. Ouais, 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 ouais. Apré, sé pa bon. Mé apré, néna in pé i di konmsa, ouais, mé in manzé kréol, si néna poin d'luil dedan, li lé pa in manzé kréol. I pé aranzé, trouv in konpromi ant lé dé, in bon ékilib, ouais. Oui. Mé lontan, moin, mi rapèl, mon momon, alor. Ouais. Té fé kui manzé. Ouais. Mé li té mezir luil par kuiyèr. Mé si li, dan son tan, li té gingn mezir de luil par kuiyèr, anou osi, isi, nou gingn mezir de luil par kuiyèr, non ? Mé mintnan, la, nou mezir pi, nou pran la boutèy, nou vid. Ah. Sé sa, lé pa bon. Ou doz pi, la. Ouais, ouais. La, la konsomasion lé moin miltiplié par kat, sink. Voilà. Avan, par égzanp, nou té mèt troi kuiyèr. Si ou mèt kat, moin, mi di non, troi kuiyèr, sé sa. Ouais, ouais. Mé sété troi kuiyèr. Voilà. Mé sé pa plis. É mintnan, sé vré, pou alé pli rapid, on pran la boutèy, on mèt tèt anba, épi sa va, mé donk sé pa... Bon, Dany, pa bezoin manz tro sink frui é légim par zour. Non. Modèr in ti pé luil, apré lé bon. Oui, in ti pé de marsh, in ti pé de spor. Voilà, in ti pé de spor, in ti pé... Voilà. Déza, sa i rédui de bonpé. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Bin, nou va fé konmsa, alor. Oui. Ok. Apré, nou la di, bin, nou la fé, bin, parèy. Voilà, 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 pa de problèm. Bin, lèv 4 èr di matin, alé marsh in pé. Ouais. Mé solman, dézot, si zot i marsh 4 èr di matin, la, mèt in limièr, hein, parske apré, défoi, la, hein, in ti kou d'zèl loto, défoi, i lé vit arivé, alor. É la, défoi, marsh avèk in ti siflé osi, hein. Voilà. Ah, ou di, lèv 4 èr di matin, marsh in pé, ou fé ou ? Mi sa fé. Sa fé. Sa pankor, mé mi sa komansé. Li program. Na touzour in débi, na touzour in komansman. Ah, dakor. Mé bon. Voilà, voilà. Ok. Li program déza. Manzé, bouzé. Ok. Alé, alé oir Bernard, alor. Ouais, in ti kou Bernard. Dany, Dany. Bernard. Lontan, tout demoun té mèt pa la grès dan kari ? Oui, la grès indou. Alor. Moin la ashté, moin, la grès. Alor. Nou té manz avèk de pin le matin. Oui, ni la. Hein ? Mi di aou, la, ou la pou ash piman, fé de salad. Ouais, bin, fé in salad de piman kabri, bin. In salad piman kabri. Bin. Hein, rasir amoin. Bien, sa pa fé lé sis barkèt. Ah non, non. Non, non, non. Kan mèm pa. Fé troi barkèt. Troi barkèt ? Troi barkèt. Tout sa la ? Bien, la barkèt té an promosion, sé pou sa té vann sis pou le pri de... Voilà, kamarad. Ah, on est camarades. Gran matin, la, li sa, pa fréshèr. Mi téléfone ali, mi pran apépré 250 gram piman kabri pou moin. Ouais. Alor, li, atansion. Moin, li ariv avèk sis barkèt piman kabri. Ah ouais, bin, li té koné bien Kanal Austral, sé pou sa li amenn sis barkèt, hein. Bin la, Dany, la, li vien fé in tour. Li vien fé in tour, dakor. Na, ouais, li té dan domann ali. Bin la, Dany, li atann anlèv de lo dan le zourit. Dany, bin, avèk son ji rouz la, sé koi sa ? Son san, sa ? Oui, bin la, li anlèv. Hein, nou na le san, le octopus, anfin, le zourit dedan. Voilà. La, li anlèv tout lé... Mé la, li la ramoli osi, hein. Li nétoy, oui. Ah ouais, ouais. Bon, la, normalman, li lé bon, hein. Ouais. La, pou èt pli sir, li la fé in ti rinsaz de lo tièd, le tan mi ash. Lé bon, la. Mèt dan la marmit, ouais. Ouais, ouais. É le ti po rouz dési le zourit, la, ou anlèv ali sa, oubien ou lès ali sa ? Mé sa, konmsa, lé in pé dir. Ouais, ouais. Donk, sa, mi anlèv. Ouais, ouais. Ouais, koté, parske néna le misk in ti pé dir, la po lé in ti pé pli dir. Ouais, ouais. Donk, pou la kuison, sa lé pli intérésan. Ouais, ouais. Ok, alor. É la, ou aroz sa avèk in pé dolo ? Voilà, mèt in ti pé dolo tièd la. Zis pou moin rinsé, a partir de la, mi komans a fé kui. É la, sak ou fé avèk sa, la, par égzanp, sa sé son boné, la. Banna i apèl sa boné, boné lo prèt. Oui, boné, boné, hein. Hein ? La, ou koup sa konmsa. Oui. Parfoi, la, lo boné, la, la po lé in ti pé pli dir, sa, lé in pé pli élastik. Hein ? Ou voi ? Moin, mi tir konmsa. Eh, dakor. Donk, ou plis ali konmsa, alor. Ouais, parske sa lé in ti pé pli dir, la po, la, hein. Ou voi ? Ah, ouais. Mi tir konmsa, la, voilà. Mé li sra pa tro, in pé dir an boush apré, parske li kui apré. Non, non, non. Li kui, li, ouais. Voilà. Mé la, parske sa, la, la po la, lé élastik. Ah, rogard sa. Ouais, ouais, ouais. Mi voi. On dirait un morceau de calamar, hein, le plus dur. É la, par égzanp, sa. É la, ah oui, lé kalamar, kosa nou fé kalamar, nou ? Ben, nou fé fritir. Fritir de kalamar, lé gayar, sa, hein ? Ouais. Fritir de kalamar an apéro. É a Rodrig, banna i fé sa avèk sos, avèk tomat. Ouais, ouais. Trè bon osi. Ah, trè bon osi. Oui, Bernard ? Kalamar frit a la shinoiz. Oui, lé normal, ou vann rienk produi shinoi. Tout son zafèr, i a la shinoiz. A la shinoiz. Hein ? Bon, kalamar frit, sé a la shinoiz. Ah, voilà. Ou na rézon. Hein, bon, voilà. Voilà. La, par égzanp, mi sépar ali an dé, lé gro. Ouais, ouais. Ouais, la, mi sépar an dé. É la, mi koup konmsa. Parske la, i sépar in pé lo misk. Voilà. Ouais, sa, sé lo misk, tout sa, hein. Ouais. Voilà. É lontan, banna, kan té bat sa avèk do boi konmsa, sé poukoi ? Parske do fé té pa asé for lontan ? Non, mé néna i bat. Non, mé sé, apré, néna i bat avèk do boi, pétèt, sa, sé konm ou fé in stèk, néna i trouv lé tro dir, i bat in pé. Ouais, ouais. É apré, néna plizièr téknik. Néna ou mèt in zone d'èf dan in stèk, i ramoli. I ramoli in ti pé la viann. I ramoli in ti pé la viann. Ouais, ouais. Bon, mé apré, sé la kuison, hein, lo fé. Plis ou fé kui, plis li atandri. Voilà. Hein ? Willy, la, kosa ou la fé la, ou la atann masèr in pé lo... Ben, la, sé, ben, nou asézone in ti pé la pintad. Ouais. Mèt in ti pé zirof, poiv, de sèl, in ti pé lo tin. É Angélique, ou larg lo tin dedan ? Ah oui. Asézone ali. Je t'aime un peu, beaucoup, passionnément. À la folie. Alors, d'accord. La, sé la foli. Ou fé lo roti. Donk, ou grène ali dedan, ou mèt pa lo ti baton dedan, hein ? Non. Apré, mi mèt in ti bouké zis a l'intérieur. Ouais. Fèrm ali. Fé frit ali bien. In ti bouké lo tin mèm ? Voilà, in ti bouké lo tin mèm. Dakor, alor. Apré, nou mèt lay, nou fé frit ali bien roz avan, fé rouzi ali bien, konmsa li gingn bien la koulèr. É apré, nou bien fé mijot ali. Frit ali bien roz, ou la atann talèr, koman la di. Ou la di, néna in moun i fé pa frit bien roz, ma domann aou lo non lo moun, lo pankor di amoin. É, ala travay, gèt momon, hein. É bon, non, mé talèr, li va di amoin, hein. Ah, ma té dan in ti koin laba, nou dé, tousa, li va di amoin, hein. Hein ? É la, out 20 000 lieu sou lé mèr, i avans bien, hein ? Ah. É, mé sa, sé in gro zourit, sa, sa va. Hein ? Sé in zourit, koman i di sa lontan, nou, in papa zourit ? Papa zourit. Ah. Ah bin, nou la parti pèsh sa. La, sa mèt in bouké garni zis dedan. Voilà. In bouké garni, lé pa tro garni, sé rienk, oui, rienk lo tin. Rienk lo tin, hein. Apré, nou va mèt lo pèrsi si la fin. La, nou fé mali konmsa, nou fé frit ali, mèt dan la marmit konmsa. In pé fisèl, ou té mali oubien té pa bezoin ? Ah, nou lès ali konmsa. Ah, la, li, kan li sa frit, li sa rofèrm in ti pé, sirtou sèl, la viann sa dursi in ti pé. Dakor, alor. Voilà. Bien sho. Fo pa ke li lé tro su lo fé parske fo pa ke luil lé tro sho, hein. Bon. Nou la pran ali, nou mèt ali koté la. Konmsa, lo bouké, li sort pa. Dakor. Li sézi ali tout suit. Voilà. Voilà. La, nou lès ali bien rouzi, bien roz. Ouais. Dé dé koté. Apré, nou mèt lay. Lay apré, nou lès ali mijoté. Lay apré, hein. Mé lay avèk la po, hein. Lay avèk la po. Pa pilé, lay avèk la po. Dakor. Absoliman. Mé bon. Alor la, nou rotourn in ti kou. La fine bien doré normalman in koté. Voilà. Ah, i sava vit alor, hein ? Ah, i sava vit. Mèm pa 2 minit, la, la, ou rotourn tout suit, hein ? Ah, mé sé sa lo plézir fé d'boi. Ah ouais, fé d'boi, donn pa, hein, sé sa. Ou di bien la viann. Alor, sé bien doré lé dé koté. Ouais. Apré, nou razout lay. Razout lay apré, hein ? Ouais. Nou razout in pé dolo, hein ? In ti pé mèm. Fo dékol in ti pé lo fon. Ouais. Konmsa, lé zépis i bril pa. Ouais. Konmsa, i dékol in ti pé. É la, mi razout lay. Ou mèt in ti kou d'lay la. Avèk la po. É lé vré, avèk la po. Ou mèt ali konmsa. Ou mèt ali konmsa dedan, alor, hein ? Teknik lo papa. Ah, dakor, alor. Voilà, voilà. É, Eh, sé koi banane la ? Moin na banane sé la, la. Sé koi banane la ? C'est le dessert. Ça, c'est le dessert ? Oui. Bin, la pa parlé sa la, la pa di kosa i fé banane la. Alors, un croustillant de banane, ouais, avec une sauce au chocolat, ouais, et une boule de glace vanille. Ah. Voilà. Donk, i vé dir k'i fo pa tro nou manz la, parske sinon sa... Ah oui, il faut laisser un petit peu la place pour le dessert. Laisse un petit peu la place pour le dessert, alors. Oui, bien sûr. Mé bon, alors, ok. Et ça, c'est un dessert que vous faites souvent, quoi ? Oui. Souvent ? Assez souvent, oui. Assez souvent ? Oui. Bin, lé bon, bin, nou atann talèr, alor. Ok, pas de problème. É la, ou fé koi, la ? L'ail. La, l'ail seulement, alors, hein ? Oui, pour le rôti et aussi pour le zourit. Lé bon, alor, hein ? Voilà. É ou lé toujour avèk piman, la ? Ouais. Ouais. La, vréman, travay mèm. Ah ouais, ou travay mèm. I fé mèm léprèv. Ouais, voilà. Eh, la di, isi, i shant pa isi, hein. Anou rajout in ti bouké garni. Un petit bouquet garni. Poukosa néna lo bouké garni la ? Le tin, ti koton pèrsi apré. Le coton, hein, pas le feuille, hein. Le coton, nou koup le koton pèrsi. Sé bon. Ou mèt dedan. Hein ? Sa, ou lès ali mijoté avèk. Voilà. La, ou mèt in ti pé dolo, talèr ma pa vi, moin. Voilà, nou va rajout in ti pé dolo. Ouais. Pou istoir de mijot in ti pé. Bin la, li va mijoté, tout alé. Ouais. La, lé parti pou mijot in èr. É la, ma vi, lo fé lé pa tro for dosou la. Non, la, nou mèt ali dou, i fo kui fé dou, in fé boi dou, an fin de kont. Fo ke la viann i rès tann, pa tro sèk, an fèt, sizèl. Donk la, lé parti pou 1 èr d'tan. 1 èr d'tan ? 1 èr d'tan minimum pou li, konmsa li lé kui. Ou oi, bann bonom la, la. Azot lé komik, zot. Zot kaz, madam fé tout. Arivé a kaz demoun, rienk zès, agard. Agard, agard. Zès bann. Ala, demann son madam, demann son madam. Sa i vé dir lo gars néna in potansièl, sa. Agard, demann son madam, demann son madam. Potentiel à explorer. Ah oui. Hein ? Parce que là, c'est zès vraiment, hein. Eh, sé pou sa ma shanj ali. Li vé pa fé tout. Hein ? Mé la, kosa i ariv pilon la, la, talèr, i sort la min, non ? Ah oui, parce que le bras, là, il fait un peu mal. Pour la polyvalence. Ah, d'accord, alors, lé bon, alor. Alé, la, ou prépar koi, la ? La, nou va mèt in pé de tin. Ou mèt in pé de tin ? In pé de tin dedan. Dan lo zourit, la ? Ouais, in pé de tin. Hein ? Bin, la, mi fé kui, sa. La, ou mèt in ti pé dolo dan lo zourit koté fine kui, ouais, fine koupé, ouais, in pé de tin, in pé de sèl, hein. Ouais, la, mi fé kui. La, ou fé kui ali, hein. Kan li kui, apré, mi rousi. Mi mèt dan la kuison. La, in ti pé poiv fin dedan, hein. Ouais, in ti pé poiv fin. Voilà. Parske la, ou fé kari, la, fé pa sivé. Bon. Voilà, fo bat in ti pé. Tu veux dire que ça met safran dedans ? Oui, safran, tomat, zinzanm. Ouais. É apré, in ti pé pèrsi, zoignon vèr. Ouais. Mé sé plis in zourit o zinzanm. Kali, vien pa de kari, hein. Hein ? Kali, Kali. Ah. Nou rod di Kali, vien fé in tour, vien gard. Kali, la, défoi, pa bezoin di ali, hein. Débark, li, hein. É débark, ah, bin, tout le gars, pa la, li vien fé in tour. Mé bon. Mé la, kosa ou fé la ? La, mi sa mèt in pé zariko zone ke Dani la amené. Ladan ? Oui. Dan marmit shinoi ? Sa pa moin, sa. Ah, marmit shinoi, marmit Moris. Sa son marmit, sa. Hein. Oui. É gayar marmit la, lé pratik, lo pin i kui vit. Donk, sa mèt lo, konm lo gaz, sa va. Sé koi sa, sé zariko rouz ? Zariko zone. Zariko zone, ou sa mèt ali sur lo fé pou ke li puis bouyi in ti pé, hein ? Li kui, li kui vit ladan, hein ? Mé sa, ou antann tchout, tchout, kan i fé tchout, tchout, dé, troi kou, apré, bon. Non, sé Cliffazor la fé tchout, tchout, non ? Tchout, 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 tchout. Lé sienn, sé tchout, tchout. Ah, dakor. Eh, kosa ou fé t-shirt Bernard, hein ? Bin, fé in ti pé piblisité pou Bernard, té. Bernard, lo péi, lo boug kréol. Bin, gard la. Ah, mé voilà, bin, donk fé in ti pé piblisité pou Bernard. Bin, li donn amoin lo t-shirt, fé in pé de pub, parske si mi fé pa, talèr va dir amoin kosa mi fé t-shirt la, mi mèt laba. Mé la, si tout lo moun i vien donn amoin in t-shirt la, koman sa fé la ? Bin, mi fé la pub pou zot. Ah bon, alor ? Bin oui. Dakor. Bin, si i donn lo t-shirt, mi mèt, moin. Ah, mé bon, alor. Bin. Ok, mé atann, la, semèn proshèn, nou nora in bo ti t-shirt, la. Non, bin, zot i donn, mi mèt. Apré, bin, ékout, Bernard Gou Kréol, si zot la anvi ke li fé kui in ti kari pou zot, é pou lanivèrsèr, batèm, in ti pé, li fé in ti pri. Li lé zanti an plis. É tout lé promié mardi du moi, Bernard i donn dé kour a dé zélèv dé zékol. Promié mardi du moi oubien ? Ouais, tout promié mardi du moi. Promié mardi du moi. Voilà. Dakor. Hein, é la, mèm si frizidèr isi, néna Bernard Gou Kréol. Voilà. Hein, Bernard Gou Kréol. É si zot i vé in t-shirt, ébin, zot i apèl ali, zot i domann ali in t-shirt, konmsa i fé in ti pé piblisité pou li. 06 92 20 74 22. Voilà. Lé bon ? Ok. Ok, bon, bon, lo grin i kui toujour, la. Bin, nou lès ali kui, lo tan banna i ashèv déor laba. Alé, bon. Apré, nou sa mèt do ri o fé. Ah, bin oui, parske sa i mèt do ri o fé, la. Sa, la mèt lo foi, la. Sa, sé machin, sa. Sé pou i fé kadiak. Ah, kadiak. Mé kèl èr i fé kadiak, donk ? Bin, di kadiak, la sos Roquefort. Bin, kèl èr i fé sa, donk ? Parske la, a fors, La, si li fé pa son kadiak la, bin, talèr, kari pou manzé, nou gingn pa pi manzé, lo vant sera plin. Bin ouais, sa ma apèl ali. Ah, di ali, vien, fé son kadiak. Bernard ! La di aou kan ou fout kadiak ? Dans un instant ? Bin, mé i pran pa tro lo tan pou fé lo kadiak la ? Hein ? Fé pa sa, li, manzé. Non, zis avan, zis avan, bin. Zis avan manzé ? Zis avan, bin. Mé sa, sé lo foi, fo pa kui lo foi. Frit sa, mèm si sa tro for, apré, lé bon, bin. Lantré, sa, alor. Sa, donk, sa va vit, alor. Lantré, sa. Non, zis kadiak, kan nou boir in kou, nou manz. Mé kan nou boir in kou, Bernard. In instan, ma fé, alor. In instan, ma fé. In instan, ma fé. Poukoi ou boir in kou ? Plézant in pé èk li. Ah. Bin oui, néna limonad, néna dolo, dolo sitron, néna, bin, nou na tout zafèr isi. Ah, ou néna pa flambo. Bin, bien sir. Atann, oté, ah, oulala, ou pa konpri. Ah, atann, hein. Atann. Facebook ? Facebook ? Hein ? Eh, zot lé adèp de Facebook, pa nou. Non, non, non. Non, zot i èm pa sa, sa ? Non, non. Facebook é tout sa. Rézo sosio, sa, sé pa nou. Si, mé, la, i ramas o monté, la. Ah. Si, nou tout, nou lé si Facebook. I bingn Facebook. I bingn tout avèk Facebook ? Facebook, la. Ah. I ariv, i lèv lo matin, lé dan la bross, Facebook. Ah bon ? Tou lé zour, sa mèm. Ah. É la, pou di amoin koman i va manzé. Ah. Aujourd'hui, il s'appelle Espèr Kui. Espèr Kui ? Oui. Ah bon ? Mé di Espèr pa kui, parske dopi talèr nou ali an aktivité, la. Ah, mé zistoman. Regard la, hein ? Mané pou moin, pa in mangatèr, non. Non, isi, i di pa in mangatèr. Koman i di ? I di in zavokatèr, parske nou, in zavoka, i tonm partou. In zavokatèr, alor. Ouais, voilà. Sa, sé la vaniy, sa, hein ? Oui. Alor la, nou fann la vaniy an dé. Oui. Pou ke lo gou i mélanz bien, sé pou mèt dan lo roti. Nou va mèt tout suit. Lo roti pintad, hein ? Oui, roti pintad. Donk sé in roti pintad a la vaniy. Voilà. Apré, bon, sa ou pé fé natir osi, hein, normal, hein. Mé mi, pintad avèk in ti pé la vaniy dedan, mi trouv ke i va trè, trè bien avèk. I va trè bien. I mari bien avèk. Ou larg ali dedan konmsa mèm alor, hein ? Ah oui. Ouais, mèt ali dedan konmsa. Ouais. Konmsa, li mijot, la sos i pran bien lo gou la vaniy avèk. Dakor. É apré, nou dékoup ali talèr, nou lès mijot ankor in ti pé. Apré, nou koup ali, nou transh ali, nou lès bien kui dan la sos apré. É bon. Mé lé vot, lé bon la, Dani, out zourit, hein ? Oui. Sa va, hein ? Oui, sa va, la. Lé bon ? Ah ouais, mé fé gatiak, sa va ? Gatiak. Bon, non, laba, la, fé pa gatiak, li. Ah, sé dan dernié moman, fé lo gatiak. Bin, nou vant sera plin, mé koman i manz lo zourit, koman i manz lo zourit, koman i manz lo pintad, si li la donn anou lo gatiak 2 minit avan manzé. Atann in instan, lé bon, in instan, li va fé. Ay, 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 ay. Hein, li va fé in instan. Ti donn gatiak pou manzé, té. Parfait. Ala. Ala, ala, ou la vi ? Eh. Bernard, Bernard. Vien gard, fé moin, mi sa fé frit de foi poulé. Oui. Apré, mi fé in sos rokfor, la dési. Sé tou, la ? Kan mèm. Sa vit. Alon fé, alon fé, alon fé. Alé. Ah, sa, t'as fait ça, là ? Lav de ri. Ah, sa, lav de ri, alor ? Oui. Ok. Parske isi, néna in lavèr de ri, isi, néna in lavèr é kuizèr de ri. Mé la, toultan, i fé de ri isi. Ah, li fé lo ri. Ah bon, bin la, sèt foi-si. Bin voilà, shanj in pé. Shanj in, lo ri nora in gou an plis, hein. Nora in gou an plis, hein. Voilà. Sa, lo pli gro travay. Lo pli gro travay, sé de lo. É marsh. Sèl fin, li lé la ? Hein ? Sèl fin ? Sèl fin, la poin. Sa pa sèl fin, sa sé la farine. Non, tout manièr, pli tar. Kosa li lé tronpé ant sèl fin é la farine ? Tronp pa, la, maman. Non, la pi sèl fin, nou oubli ashté. Ah. Ouais, la pi sèl fin. Bin, fo pil gro sèl. Poin fin néna. Fo pil in pé gro sèl. Mé la pil in pé gro sèl. Non, pil pa, pa bezoin. Mé koman i fé ? Rokfor salé. Ah, rokfor salé. Rokfor salé, ouais. Ah oui, sé vré. Lo rokfor salé. Ouais. Bon, nou donn aou poiv. In ti pé poiv, oui, oui. Donk, Bernard, la, sé lo foi, hein ? Ouais. É ke sa mèt su lo fé, la, hein ? Lo fé fritay. Ou la pa in ékimoir, atann, s'il te plaît. Atann. In ékimoir. Oui. Non, nou la bien di ke Bernard i frékant bien sa, voilà. Bin, in kuiyèr lo trou, koi. Voilà. Sé sa, non ? Ah. Ou koné poukoi néna in pé d'moun blan, défoi, néna dé tash la figir, sa ? Non. Hein ? Sé pi tro branshé. Non, non. Ouais. Banna i bronz avèk lékimoir su la tèt. Bin, arèt, nou kad domoun konmsa. Mé kosa ou pou di ou la ? Réalité, hein, i fo pa zamé bronzé avèk in pasoir su la tèt. Ah, moin, mi... Parske apré, i fé dé ti trou. Mi di aou, ékimoir, par rapor, mi vann sa. É mèm, kan mi vann, bann gran, gran zafèr konmsa. Ah oui. Sé pa dann karaï la. Ah, ah. Ah, ou néna in ti. Mé non, mon Dié, si ou oi la mienne, in ti kuiyèr lo trou, atann, ma mont aou. In kuiyèr lo trou. In ti kuiyèr. I apèl pa lé kuiyèr isi, i apèl kuiyèr lo trou. Ah, i apèl sa kuiyèr lo trou. Ébin la, li, donk, in instan, li rovien avèk moin, la. Oui, la, vit fé, la. Vit fé, hein. Sé vit fé, sa. Vit fé tourné. Ouais, vit fé, vit fé, oui. Sa kuiyèr lo trou. Bin, voilà. Sa mèm. Mé aou, lé zot lé gro. Mèm lé gran, mèm lé gran. Sa mèm. Ouais. É mèm kom i pas dan karay, i trap tout la viann. Ah ouais, ouais. Ladan, li fé frir lo foi poulé. Apré, li mèt in ti bout, ou mèt tout ? Hein ? Tout. Ah, pa tout. Mèt pa tout ? Roquefort. Ah. Gro, ba. Ouais, Roquefort, i san for. Fo demoun i èm. Ah, i san for, hein. Non, mé son non, i port bien, i port bien son non. Ah oui, Roquefort. Fo demoun i èm sa. Fo i èm, hein. Fo i èm, hein. Mé lé sir nou sa èm sa ? Ah, mi koné pa. Ah. Mi koné pa. Ah, moin, lé sir ke oui. Mé normalman, sé bon. Ah, ou i èm Roquefort ? Ah, mi èm lo foi, mi èm Roquefort, donk, voilà, voilà. Ali, i èm bien bon mélanz. Métro é tout sa. Eh, di amoin, ou frékant bann azou ? Non. Bon. Frékant tout le monde, moin. Frékant tout le monde. Liberté. Ah, dakor, alor. Ok. Ébin, avèk dé ti karé de bouyon poulé. Bouyon poulé. Bouyon poulé. Voilà. Ah, dakor. Dé karé. Dé karé de bouyon poulé, in pé Roquefort, sé tou, mé non, pa plis ke sa. Ah non, in pé whisky avèk. In pé whisky avèk. In pé whisky osi avèk. Mé la, oui, sa fé lo kadiak, nou boi. Atann in instan, ma mont aou. Whisky dedan, mé nou gingn... Atann, atann in instan, mi ésplik aou koman i fé sa. Lo whisky, ou mèt dedan ? Dan lo sos, ouais. Ou fé flanbé, ou frap lo foi avèk lo whisky. Atann in instan, mi ésplik aou. Ou lé sir sa pa donn anou in bon mal o vant, la ? Zamé, zamé, zamé. Ou lé sir ? Voilà sak mi fé la. Hein. Ou va manzé, ou ka manz out doi. Ah bon ? Ah, bin, vo myé, hein. Ou ka manz out doi. Poukoi ke moin anvi gard mon bon doi kan mèm ? Ah, ouais, ouais. Mé bon, si nou gingn pa mal o vant, lé bon. Ouais, ouais. Ant lo Roquefort, lo bouyon de kib, lo whisky é lo foi, mi sé pa tro, nou va oir. Non, pa Roquefort, fo pa santi. Ah, bin, oté, i san sérié. Non, mé sa, mé non, mi gingn pa manz sa, moin, konmsa. Non, mé sa, lé a baz de lé tchèv. Ba oui, lé tchèv la fini pouri. Non, mé sa, lé bon, hein. Oui, lé trè bon, sé vré. Mé bon, i fo avoir lo kèr pou rakont sa. Ah, na péi, mon zafèr pli vilin ke sa. La, sé lo dékoupaz, hein. An fèt, la, tir ali si lo, tir ali si lo fé. Lo fé, pou dékoup ali in ti pé. La, na dékoup ali. Voilà. Konmsa, nou transh ali par morso, konmsa, lé pèrsone lé pli fasil pou sèrv azot. Ouais. É la, ou sa fé rokui. É la, apré, li mijot. La, nou toush pi li, apré, li mijot. Voilà. La, li lé parti pou troi kar d'èr si lo fé. Fé dou, konmsa, li mijot trankilman. Ouais, ouais. É la viann, li rès bien tann. É Dani, ou romèt in ti pé lo tin dési, parske lo tin d'avan. Sé lo mèm tin d'avan. Sé lo mèm tin ki lété dedan, la, hein. Ouais, ouais. Ah, sé lo ti bouké, lo ti bouké k'ou lavé mèt dedan, la, dan lo vant, la. La, fo romèt dedan parske sa, ou va zété. Ou zèt pa rien isi, alor. Ah oui, sa, sé son. É, ou na in zoli plansh a dékoupé, hein. Nou la pa konmsa, nou, isi, hein. Ah bon ? I fodré ou pans ashté inn, hein. Oui, mé larzan la, pou nou, pou sibvansion, nou. Ah, moun, pou gingn rod in plansh, eh, tout lé na sibvansion, kan i ariv, an plis, ali, ou la vi son plansh, lé prop, li, hein. Non, mé lé pa noir, lé rinsé, lé tout. Lo not la kèlk zané, bin. Oui, bin, trap sa, zèt sa, épi alon pran in zoli plansh. Bon, mé kan nou gingn in ti moné, nou ashèt inn. Alé, alon rod in ti moné. Épi alon shèr in bon plan. Ouais, vo myé nou sa travay pou gingn lo ti moné, parske fo pa nou kont dési in sibvansion, koi ke se soi, hein. Non, kont pa dési, nou kont pa dési, nou gingn pa ditou, de tout fason. Vo myé alé rodé, voilà. Lé bon, alé rodé, hein. Na pran 20 éro dan out posh, 20 éro dan la mienne. Lé bon. É apré, nou ashèt in plansh avèk sa. Lé bon, alor, ok. Voilà. Hein. É la, ou romèt si lo fé, la, alor ? La, nou romèt ali si lo fé. Ouais. É ou lès mijot ali, hein ? É la, nou kouv ali, nou toush pi li. Ziska... Dakor, alor. Ok. Kosa la arivé ? Lo grin la vol dan son zasièt, pa kontan. Li lé pa kontan, poukoi lo grin ? Ah, son ti dékorasion lé foutu. Ah, ay, ay, ay. Dakor. Eh, ou la vi lo grin la. Erèzman, Willy lé la, parske Willy, mé éséy ratrap lé zafèr, hein. On diré Willy i travay dan lo restoran, sa, non ? Hein ? Tonton, gard in kou, va. Ah, lé bon, madam, lé bon. Lé bon ? Ouais, lé bon. Ratrap in pé lo kanar, non ? Lo grin fine kui. Nou la pa vi, nou, nou la pa rogard banna déor laba. Lo grin fine kui, lo grin tèlman la kui, la vid dan son zasièt. La, voilà. La, di amoin, sé mon foi poulé brilé, la. Hein ? Kèl brilé ? La, ouais, la fé brilé, la. Pa brilé, lé bon. Ah. Ah bon, lé bon. Donn amoin osi, papa. Papa. Ah, donn lo gato. Sa dèrnié fourné, sa ? Hein ? Dèrnié, bin. Dèrnié, sa, lé bon, la, apré, la. Apré, i fé la sos. Apré, sa, lot sos, alor, hein ? Apré, kan i fé la sos, ma apèl aou apré. Ou apèl amoin, kan i fé la sos. Kan i fé la sos, bin, lé bon, alor, ok. Alor, ou tourn in ti pé out zourit, la, oui, la, la kuison i komans, hein. Komans, la ? Ah oui, la, sé, voilà. Mintnan, ou la fini sèk. Ouais. Apré, ou mèt zépis. Apré, ou rousi ali. Apré, ou sa rousi ali. Lé bon, la. Ok. La, lé tann, la, pa tro dir. Sa va ? Mé la, la kuison, la. Avèk lé zépis, la kuison va fé zis. Ah bon. Kom li rousi, avèk lé zépis, sa va fé zis. Mé bon, alor, OK. Ouais. Néna ankor in ti pé dolo. Kosa i ariv ? É, rogard lo grin la, i fé pa pans aou in afèr, rogard sa. Mé sa, sé konmsi lo grin la planté déor laba, dèrnièrman la, sa. Oui, mé sé sa, sa. Ah oui. Ah non, mé pa li, i sort pa isi. Non, mé sé lo mèm, in. Sé lo mèm ? Ah, mi sir sé lo mèm. Dé zariko fré, in. Zariko fré. Ah oui. In, in. Ah. É, lo méyèr, sé zariko fré mèm, in. Ah oui, nou va voir koman Willy i fé sa. Lé bon, alor. Apré, ma, lé bon. Non, lé bon, inkièt pa. Donk, oui, ou fé lo grin, alor. La, sa osi, lo grin. É rousi lo grin, i fo koi, sa, in ? Ti pé zoignon, ouais, ti pé lay, ah, mèm in ti pé zinzanm dedan, i donn lo gou. Ah, ouais. Na dé jan i mèt, na dé jan i mèt pa. Sé konm lé jan i èm apré, in. Ouais, ouais. Donk, dan lay, i mèt in ti pé zinzanm, i mèt in ti pé kan mèm, ouais, avèk lo grin. Lé bon, OK. In ? Avèk lo tin. Lé bon, alor. OK, in. É la, kèl luil ou itiliz la, in ? Corbeille d'Or. Bin, la, nou mèt in ti pé d'luil. In ti pé, pa tro bonpé, parske néna bonpé d'moun ki di konmsa. In ti pé, non, in ti pé. I fo pa ke lo kréol i Bien sir, i fo touzour survéyé, bin. Survéyé toultan, in. Kan i fé rousi lo grin, fo bien fé bril lé zépis. Fé bril lé zépis ? Fé bril ali bien, konmsa i donn lo gou. Ah, sé lé zépis kan lé brilé, i donn lo gou, alor, in ? Sa, parèy in larson, kan ou fé bouyon larson, fo bien fé bril lé zépis, konmsa lo gou brilé la, i donn in ti pé. É ousa ou aprann tousa, oui ? Bin, in ti pé, bin, la fami la bingn in ti pé dan la kuizine. Donk apré, kan ou grandi dedan, sé in plézir. Ah, voilà. Sé in onèr de fèr sa, in. Ah, dakor, alor. Apré, kan ou èm bien manzé osi. Ouais. É apré, ou dékouv dé ti zastis osi, in, ou mèm, apré, mi konplèt a ma sos. Mi fé a ma sos. Mi èm bien. Papa i èm bien son kuizine tradisionèl, li. Amoin, mi èm défoi mèt in ti grin sèl dedan, mé papa, défoi, lé pa tro dakor, li èm son kuizine konm lontan. Ah. Willy. Sa i ariv. Sa la fé. É ou néna in ti madam. Néna in ti madam. Willy, néna in ti madam. Ah, ay, ay, ay. Bon, é, bin, si laba la di néna plin, mi poz mèm pa la késtion, lé bon. Ah, é sa, sété pou in madam, mé si i di néna plin, é vo mèm pa lo kou, lé bon. Pou linstan, on va dir, lé in pé kalm, lé trankil an se moman. Ou lé an stand-by. Ouais, ou lé an stand-by, in ? Ouais. Il est à la recherche. Ah bon ? Ah, Willy, fé la pub pou moin. Ou néna in niméro de téléfone ? La di Willy Virapatrès Facebook. Atann, alor, si zot la anvi de trouv in ti bonom, non, in gran bonom, parske in gran bonom. Alor, si zot la anvi de rankont in gran bonom, i èm fé kui manzé, lé joyeux, lé amizan, i èm kas lé kui, é, korèk marmay, koi. Apèl Willy. Alor, pou apèl ali, lé sinp. Ébin, lo niméro de téléfone, li la pa doné. Willy Virapatrin sur Facebook, ali. Voilà. Alé, alé desi. É, son papa lé déor la, i antann anou la. Oté. Son papa lé déor. Ah, i fé in ti pé la pub pou li, momon. Non, mé li lé an stand-by, li lé an sélibataire, li la. Ah, konmsa, ouais, ékout son papa, ouais. In ? Konmsa, li lé. Atansion, i tronp, i apèl lo papa, in. Parske si i apèl lo papa, lo papa osi i fé lafèr, la, non ? Non, non. Ah, donk la, in ? Bien lo prénom, in. Ouais, atansion o prénom, in. Néna mon kamarad arivé la. Ah, ou néna in kamarad arivé ? Bien, oui. Philippe, koman i lé ? Sa va ? Ah, Philippe, ou fé koi, ou ? Bin, moin, lélvaz, lélvaz kabri. Ou lélv kabri ? Ouais. Ou néna kabri noir ? Non, non, non. Non, parske néna in boug la di amoin konmsa, fo anlèv mon gout. Mintnan, gout moin. Ouais. I fo mi tir kabri noir. Fo tir kabri, fo pa ou manz solman. Non, fo néna kabri noir. Bin. É fo pa mi manz. Fo pa ou manz, fo donn demoun manzé. Sé vré sa ? É, moin sa fé ali, moin, la. Ouais, ouais. Mé bon, la, OK. An tou ka, bienvenu. Ouais, mèrsi. Lé bon, alor. Sé la promièr foi, bien, mé bien resu, bien kontan. Ah, super, alor. Mé atann, nou vien arivé, la, in ? Ah oui, pankor komansé, in ? Bien sir, sé bien. Lé bon. Alé, bin, nou kontinié, alor. Ou mèt tout la, la, ou komans par lé zoignon. Ouais, nou mèt zoignon. Ouais. É ou kan i komans rousi la, tout demoun i vien a koté konmsa, lé gayar. Lodèr. Lodèr, in ? Ah, ouais. Ouais. Voilà, la, mèt zoignon. Mé pa rienk lodèr, in, la koulèr osi, gayar. Trap la, sé moin. É, mé défoi, la, in bon ti kari zoubrit konmsa, la, li lé méyèr k'in bon kari langous osi, in, parèy, in. Sanz in ti pé. Sanz in ti pé, in. Oui, atann, mi anlèv in ti kou kouvèrtir la, parske la, voilà, bin, ouais. É la, kosa ou la rajouté ? La, mi atann rousi in ti pé mon zoignon. Ouais. Apré, mi sa mèt mon... Parske zoubrit la, zépis, fo pa alé tro rousi, tro noir. Ouais. Fo, parske kan lé zépis lé moitié rousi, néna plis de gou. Ah, dakor. I pèrd pa. Lé bon, alor. Ouais. OK, alor. Kan ou rousi tro, bin, i pèrd, ouais. Lé bon, alor. Néna in moun la, kosa ou fé par la fenèt, ou ? Bin, mi apèl aou. Alé, nou alé. Bin oui. Oskour, Bernard i atann aou. Bernard i atann amoin ? Oui. Mé, ah bon, alor, bin, ékout, ou pas par la fenèt. Bernard, sa arivé. Vien, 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 nou fé la sos, la. Eh, Bernard, li itiliz plantafen. Nou fé la sos, la. Alé, fé la sos. La sos, sé koi ? Sé dan in kasrol, mèt de... Voilà, dan in kasrol. Bèr. In kasrol, ouais. In ti pé de bèr. Voilà. La, ben, in kou boutèy whisky, moin, la, s'il te plaît. Alé, boutèy. Eh, di pa whisky, di boutèy alkol. Néna, néna, non, ben. Regard, néna, néna isi. Non, non, moin, mi mèt, non, non. Non, moin, mi mèt kognak, mé moin, mi mèt whisky, moin. Mé Johnny, alor. Ouais, nou signal à toutes les personnes qui regardent nous que le whisky est à boire avec modération. Non, lalkol, kan lé brilé, la pi lalkol. Ah, la pi lalkol. La pi lalkol. Lé bon, lé bon. Kan lé brilé, la pi lalkol. Lé bon, alor. Mé kan mèm, fo pa mèt bonpé. Non, kan lé brilé, la pi lalkol, non. Lé bon, alor. Ok. É la, apré, ou rajout lé bouyon, lé karé. Dé bouyon kib, poulé. Oui. In morso rokfor. Trè for. Ou té fé in bon morso rokfor, sa. Ah, ben, in gro morso, sa. In bon afèr, ben. In bèl morso. Regard, ben. É la, ou lès ali fonn, in. Lès ali fonn in pé. Avèk son bouyon é tout sa. Voilà. É isi, lo grin. Bon, ben, lo grin fini kui, in. Lé bon ? Ben la, li la fini bien rouzi, in. Ouais, ouais. La, lé bien, in ti pé bien maron konmsa, la. Voilà. La, nou pé mèt ali dedan mintnan, in. Voilà, la, fo absoliman li lé konmsa, ben. Voilà, sa, ou grin dedan, in. Voilà. Ou grin ke la kui pandan omoin koi, 2 zèr d'tan, sa ? Non, 1 èr. 1 èr, 1 èr. Lo ti kokot lé bien éfikas. Ouais, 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 ouais. In, in. La, nou mètra pa tout, konm néna bonpé, in. Nou va mèt pa plis. La, nou mèt la krèm frèsh dedan. Voilà. Bien, la, ou la krèm frèsh, in. Sé koi sé krèm frèsh, la, an boutèy konmsa, la, parèy an boutèy Yope ? Krèm frèsh épès, ouais, épès. Ah, dakor. Non, sèt konmsa. Eh, nou fé pa la pub pou Yope, non, mé non, mé sèt konmsa, la. In. Si ou la pa itiliz tout, ou gingn konsèrvé. É gingn konsèrvé sa, alor ? Voilà. É ou rofèrm lé zafèr apré, alor ? Voilà. Ah, ben, lé gayar zafèr. Bien konsèrvé. Bien, ah, ou la frékant zorèy, ou. Lé pa posib, té. Ou la frékant banna, ou. Dé troi kamarad. Dé troi kamarad. Mé figir aou sa, ma di aou sa, alé, la, la, pandan mon tan. Mé bien, moin, mi lé pa kamarad zorèy, moin. Bann bon kamarad, in. Mé banna la pa mont amoin sa. Ou kroi tout zorèy, non, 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 banna la mont amoin travay in pé, la mont amoin dot zafèr. É néna bonpé ma mont azot osi, in. Mé la kuizine konmsa, pa mont amoin, in. É la, par égzanp, ou té vé mèt in ti pé poiv vèr, tousa dedan, ou té pé ? Poiv vèr a la plas rokfor. Ah, parèy, parèy, mèm sistèm. Ok. Mèm sistèm. Dakor, ok. Sé bon. É la, ou di kosa i fé laba lot koté, la ? Ben la, nou mèt lo grin. Ben la, la fini. La fini, la, lé bon, la, alor. Inpékab. Nou tourn ali in ti kou. Oui. Nou va gout in ti pé de sèl dan in instan. Ouais, é ou lès mizoté apré. Ouais. Apré, nou kraz ali in ti pé. Ah, parske ou fé in ti pé an krèm osi, voilà. Moin, mi èm kan lé bien an krèm, la, kan bien d'afèr, la. Ouais, ouais. La, nou kraz bien lo grin in ti pé. É apré, nou lès ali kui. La, normalman, dan 20 minit, la fini. Konm lo grin lé déza bien. Dan 20 minit ankor, alor, in ? Oui, normal, lé zépis i pran bien lo gou. Mé bon, ok. É bien, la, out krèm osi, i avans bien. Ah bon, ben, lé prèsk bon, la, prèsk bon. Eh, mi sa oir in ti kou Dani déor, parske sa osi, in ti pé lo diri ki la. Ok, ok, ok. Lé bon, alor, in ? Lé bon, lé bon. Kan ou sa mélanz ali avèk lo... Non, kan mi vid dési, mi kri aou. Ou kri amoin, in ? Ouais. Apèl for, in ? Oui, oui. Lé bon. La, ou mèt lo lay, in ? Ah. Voilà. É la, mi sa mèt in... Voilà, li krout in pé la marmit, la, regard. La marmit i krout o fon, la. Ouais. Li krout in ti pé, la, mi mèt in ti pé safran. Ah oui, parske ou lavé di k'ou fé ali a la kréol, donk a la kréol, forséman, néna in ti pé safran. Voilà. In ti pé lo tin dedan. Ouais. Voilà. É tomat apré, in. Ah. É tomat, tomat, in ti pé, in, non ? Oui. Mé oui, mé sé in kari, in. In kari. Ah. Voilà. Voilà. La, mé ma pankor vi lo zinzanm, in. Lo zinzanm sera à la fin. À la fin seulement, alors. À la fin. Na zinzanm, pèrsi é zoignon vèr. Ah, donk sa, rienk, i fé pa tro kui, alor. Voilà. Voilà, non, non, non. Sa, sé vréman la finision. Sé bon. À l'étouffée. Dakor. In ? Ok. La, donk, nou va atann lo tomat i mizot bien, i kui. Ouais. Épi, nou va regard la kuison. Si i fo mèt in ti pé dolo, nou romèt in ti pé dolo. Dakor. In ? Sé an fonksion, in ? Ok. Alé. Oui, out pintad, koman i lé la, lé bon ? Ah, mé koman sa i lé, in ? Koman sa i lé ? Alé. Ah, ben oui, sa va, in ti pé, nou la gout in ti pé de sèl in instan, nou la gout in pé si lé tann. Voilà. Pik in pé la viann pou oir si lé tann. Ben, nou lé dan lé tan, la. In ? Mé nou lé mèm an avans, on va dir. Nou lé mèm an avans, alor. Dani, néna Calix i ariv dan in instan. Ah, moin lé kontan oir mon vié kamarad la. In, dé Calix, li, kan li koné, na zafèr, bon zafèr manzé, bon kuizinié, la, in. Ah oui. Ah, li fé la rout, li, sort Sin-Lwi, laba. É an plis, sé in bon kuizinié osi, in. Ah, sé in bon kuizinié osi, in. Sé in bon kuizinié. In, in. Moin la rogard tout son bann émision. In, in. Fransman, li voi vréman, li fé la vré kuizine kréol. Ouais, ouais. Ouais, Calix, in. Sé fransman. Ah bon. Épi mi koné ali bien. Bin ouais. Sé in bon kuizinié, ankor lansien, sé in bon marmay. Ah, li ariv in instan, li... Ah, bin, moin lé kontan. Moin lé kontan. Kan li ariv, nou va alé akèy ali. Lé bon. In ? Larg la sos. Larg la sos, larg la sos, alé. Lo foi poulé lé kui, ouais, la nou sos ali avèk sos rokfor. Mé ou lé sir sé in gadiak, sé pa in vré pla, sa, non ? Non, non, in, non, sé in gadiak. Sé in gadiak, sa ? Sa, gadiak, i boi in kou, i manz in afèr, mé... Ouais. Parske li gingn fé in bon pla avèk sa, in pla prinsipal, koi. Ah oui. Bin, zénéralman, mé tro, oui, bin. Pou lodèr. In ? Ou lé tré rokfor oubien pa tré rokfor ? Oui, sa va. Sa va. Mé lé in pé spésial, sa, i fo èmé. Il faut aimer. Fo èmé. Avec la viande, j'aime bien, par contre. Avec la viande, ouais, ouais. Avec le foie aussi, je pense que ça doit bien passer. Non, moin lé inpékab. Inpékab. Normalman. Mé mi kroi. Bien, la, souvan ou fé la kuizine konmsa ? Oh, frèr, i ariv souvan, souvan, bin. Bin, ou koné, la, konm mintnan, mi manz pi bèf. Ah. Mé avan, moin té fé in antrikot, fé in sos rokfor. Ah. Ay, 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 té pa bien. Ah. Ou na dé rogré ou koi ? Bin, non, non, pa de rogré, la pa de rogré, la pa de rogré. Mé la, tout manièr, frèr, kan té malbar, bin, bin, ah, dakor. Sé in ti kopine zorèy, la mont sa, non ? Non, non. Non, non. Non, in kréol la mont amoin sa. In ? In kréol la mont amoin sa. Sé in boug marié, sa. In kréol la mont amoin sa. Mé li fé sa avèk amour, an tou ka. Mé normalman, la kuizine, i fo fé par amour mèm, sa. La kuizine, si ou yèm pa, la. Sa lé vré, sa, tonton. Ah. Voilà. Voilà. Tré zoli, voilà. Ok. Bon, bin, nou, gadiak lé bon. Koman i di gadiak ? Ah, gadiak, gadiak. Gadiak, gadiak. In ? Amuse-gueule. Oui. An fransé, gadiak morisien, tchak-tchak lé malgash. É kréol, koman i di ? Amuse-gueule. Mé kréol, nou lé fransé, non ? Dakor. É, sa, sé in gadiak, sa, normalman, in gadiak i boi in kou avèk, non ? Bin, la pa donn anou rien pou boir. Na gouté. Ouais. Ah, sé tab, ouais, sé tab. Alors, les filles. C'est quoi, foie de poulet à la sauce roquefort ? Foie de poulet à la sauce roquefort. Foie de poulet à la sauce roquefort. Pas mauvais, hein. Du chef, monsieur Bernard. Ah. Pas mauvais, hein. Alors, on va goûter. Lé pa mové, mé lé bon. Lé sho. Eh, li lé la. Mi koné pa, Nadia, ousa ou lé, hein ? Eh, ou la rézon, sa frékant in fanm zorèy, sa. Ah, ma bien di azot, sa. Oblizé. Mé li vé pa dir. Son madam i gard télé. Hein ? Non, bin. Son madam i gard télé ? Bin, pétèt bien frékanté dan son travay. Haute gastronomie. Ah bon ? Ah oui. Ah. Mé la, Bernard lé sélibatèr, la. Bernard lé sélibatèr ? Bin, sa, son madam la an Inde, la, li lé sélibatèr. Parske kan son madam la an Inde, li fé tro zorèy. Sé la li fé bon kari, mé sé la li fé bon kari. Mé li lé sélibatèr ziska domin, hein, parske son madam i revien domin. C'est très bon. Présente Bernard à ma tante. Ah, osi, la komans pa, parske... Ah, ou té franshman dirèk. Jasmine, ah, ma fé tonton, mi fé tonton konmsa, moin. Ah, ou fé tonton konmsa, ki fé kui manzé konmsa, la. Hein ? Délicieux. Bernard, ou sa kontinié fé out Bin, mi sa fé sa, bin, salad la, bin. Voilà, bin. Sos piman kabri, hein. É la, ou sa razout koi, la ? I rès aou sitron pou razouté ? Sitron, in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. Avèk in pé d'sèl, bin. In pé d'sèl. In ti pé d'sèl épi sé bon. Ok, bien zoli out salad, hein. Donk, ou rasir anou, ou la pa fé lé sis barkèt, hein ? Ah non, non. Non. Trè pé, trè pé. Troi, mèm pa troi barkèt. Mèm pa. Mèm pa. Ok, alor. É la, isi, nou néna in plato de désèr. Voilà. Alor, kosa ou sa fé kom désèr, la ? Alors, c'est un croustillant de banane. Oui. Avec une sauce chocolat. Chocolat noir. Oui. Ça, c'est de la farine délayée dans un peu d'eau pour faire la colle, hein. Pour faire la colle, pour... Voilà. D'accord. Et il y aura ça, il y aura de la glace vanille. D'accord. Comme accompagnement. Comme accompagnement, ok. Voilà. Donc là, la komans koup lé banane. Koup lé banane an dé. Nou pé fé ke banane antié oubien nou pé koup lé banane. Oui, selon, konm... Pour les bons mangeurs, une banane entière, oui. Ah oui, mé la, kom néna in pakèt truk pou manzé, la, vo mié koupé, hein. Ah oui. Apré, ou pé fé flanbé in pé la banane osi o rom, si lé pèrsone i èm. Oui. Ou pé fé kom ou vé, avan d'anroulé dan lé fèy, hein. D'accord. Moin, mi èm kan lé natirèl konmsa. Mé ou pé fé osi avèk in ti pé de rom osi, i donn bien le gou. D'accord. Kom la banane flanbé, an fèt. Ok. Voilà. Donk, nou va fé in moitié konmsa. É la, nou sa komans roulé. Roulaz lé sinp, sé kom in nem. Ou pran ali kom in nem. Ah oui, sé parèy. Parèy, égzaktoman, fo pa li parèy. Mèt ali la. Nem o banane. É apré, ou roul ali konmsa. Égzaktoman parèy kom in nem. Mé la pat la, ou la ashté la, sé déza koupé konmsa, sa, la pat la ? La pat lé an karé. É an karé ? Bon, konmsa. Apré, ou koup ali zis an diagonal, ou sépar, de sort ki fé in triang, an fèt. Dakor. Donk, sé la pat, Mé apré, si par égzanp, ou fé in banane antièr, fodra lès la fèy antièr. Dakor. Mé la, sé la pat koi, sa ? La pat, sa, sé la pat a samoussa, nem, Dakor, sé la mèm shoz. Pat normal. Ok. Ouais. Donk, a la fin, li devien konmsa. Sé in ti nem. In ti nem. Égzaktoman konmsa. Dakor. Apré, a frir. Voilà. La, ou rofé parèy. Égzaktoman parèy. Lé osi sinp ke sa. On diré kan nou lété lékol, nou té fé sa, non ? Avèk la kol. Oui, té bon avèk la kol. Sé pou sa nou lé alèz zordi. Ah, ben voilà. Voilà. Ah, lé bon, antié, hein. La, mé la, sé zoli, ti kari. Ah, ouais. Sa i krout in ti pé la. Omoin, li rédui bien. Ah oui, di amoin konmsa, pou gard in ti pé pou le désèr. Hein ? Sa lès in ti pé de tan. In ti plas, ben oui, pou le banane frit laba, mé bien sir. É la, kosa ou pans avèk sa, la ? Ah, ben la, mi pé pa sa, mi... Hein ? É la, Daniel fine trapé, fine mèt in ti pé la, dan in ti koin pou gouté. Pou gouté. In ti zapèl. In ti zapèl. Hein, parèy bann ti bèk roz la, hein, in ti zapèl, hein. Ben, hein, zapèl lé la. Hein, na zapèl la, alé. Na zapèl. Ben, atann, sa lé sho sa, kèl gout-gout i vien tir dan marmit. Hein, lé bon, alor. Tout lé pré ? Bon, isi, le zourit lé fini. Tout lé pré ? Ouais, ben, le zourit lé kui. Le kari lé kui, le zourit lé kui, ben, le zourit lé bon, alor. Voilà, le zourit lé la. La, voilà, sa li krouti in ti pé. La, mèt in ti pé zoignon vèr dedan, alor. Ouais, la, in ti pé zoignon vèr. Apré, mintnan, la suit, mintnan, le zinzanm ki viendra apré. Le zinzanm konfi ke la fé kui konfi dopi talèr la, sa i viendra apré, sa, alor, hein ? Ouais, sa an dernié, sa. An dernié. Sa, ou touf ali avèk in koush de pèrsi, avèk in ti pé zoignon vèr. Ouais. É apré, ben, lé bon, alor. Apré, sé konmsa. La, sé le kari lé fini. Alor, Dani, lé bon, mintnan, lé pré, la ? La, le kari lé pré. Hein. La, ma la mèt zinzanm konfi. Donk, dernièr minit, ouais, le repa lé pré a sèrvir. On pran le zinzanm, on aroz desi konmsa. Ouais. Voilà, voilà, on aroz konmsa desi. É la, ou la pa fé kui le zinzanm avèk tout, la, hein ? Non, non, zinzanm, la, i mèt apré. Mèt apré, hein ? Voilà. É la, ou na zoignon vèr osi, ma vi zoignon vèr avèk pèrsi, hein. Ouais. La, ou aroz in ti pé konmsa, ou touf bien konmsa. Ouais. É, néna in zoli koulèr, hein ? Voilà. Gard ali la. Voilà. É la, lodèr, tout. É la, ou lès ali toufé, ou lès ali transpiré. Voilà. Ouais, ah, é Willy va romèt le kouvèrk desi. Voilà. I lès la shalèr dedan, romont ali in ti pé. La, nou va pas roti. Hein, hein ? Ouais, ouais. Nou va pas roti. Ouais, ouais. É la, le roti, parèy, ou va romèt in ti pé, in ti pé la vèrdir, i fé zoli, hein. Kréol i èm bien vèrdir, hein. Ah, vèrdir, i èm bien mèt pa tro. La vèrdir, hein. Voilà, la, nou mèt in ti dékorasion. Ti dékorasion avèk in ti zoignon vèr, in ti bouké. Rogard le ti bouké. Mi pran la min, hein. Ant in ti pié d'boi, hein. Lé zom lé pa galan, sé lé fanm dabor, sé... Eh, normalman. Ah, alé, mésyé. Ah, alé, mésyé, li konpran pa, non, li va konprann, hein. Ah, lé zom son pa galan. Ah ouais. Lé fanm sèrv an promié. Ah bon ? Ah. Ben, ouais, moin, j'arrive pas à comprendre ces hommes-là, moi. Bann boug i fé kui manzé la fin, pétèt, non ? Eh ben, an fé kuizan, oui, sé la i manz touzour. Sa respir, sa i manz. Lé bon. Mé alé oir in ti kou bann la, alor. Ouais. Mé alé oir in ti kou bann la. Oui. Lé bon, alor, ok, alor. É pran in ti pé la sos roti dan le fon, parske roti, la sos. La, ou pran la sos roti, hein, Calix. Ben, ben. Hein. Calix, la, ou dan tout lé gran zévènman, ou lé la, ou ? Té, ben, moin, la, sé pa moin, mi fé parti ziri, mi koné pa, moin. Di amoin vien gouté, apré donn in not. Ah, donn in not. Hein, in not sur... In not. In not. Di zorèy, konmsa. Ali le gran Manitou. Ouais. Alor, koman ou voi la koulèr, la tèkstir, la karir ? Mon ami Dany la fé anou le plézir, fé in ti roti pintad. A la vaniy, hein. Li la fé in zourit a la kréol. Kan ou gout ali, sé in ti pé la sos zangi, si ou rotrouv. Ah bon ? Ma zamé... Alé, ou invant pa in pé, ouais. Non, mé la, gard dan le marmit, Jean-Claude. Mé mi oi le marmit la, mé mi oi pa tro lo zafèr zangi, moin, la, non ? Non, la sos, la sos, parèy. Ah, la sos, alor, dakor. Alor, sé in zourit, in zourit a la kréol. In zourit a la kréol. Ma la gouté talèr la, mé mi pans ke lé pa mové, lé pa mové. Lé pa mové. Hein, hein. Apré, Bernard fé in ti piman kabri. Bon, ben. Bernard i asiz, li kroi sa sèrv ali. Non, mé li fine... Mi di ali sé in bifé. Ah. La di, ni la, sa sèrv ali. Mi di, ben non, alé sèrv aou. Ah bon ? Non, ben, li fine fé kui manzé, li lé fatigé, li kroi sa sèrv ali. Non, ben, li va ni sèrv ali konm tout le moun. Ben, parske si mi sèrv ali tousèl, lézot sera jalou. Mé bien sir. Fo mi sèrv tout le moun. Ah. Ben oui. Bon, maintenant on passe aux choses sérieuses, hein. Ah oui. Sé bien, mé manzé osi, la. Hein. Pa mové, hein. Pa mové. Alor, manzé bopèr, koman i lé ? Lé pa zoli, pa bon, sinon sé rapid, donk. Ah, la, si ou di anou lé pa bon, na problèm, hein ? Non, lé bon, lé bon, lé korèk. Lé korèk. Lé myé ke dabitid ankor. Ah ouais. Ah, voilà. Ah ben, super, alor. Ouais, super. Mont anou koman i lé manzé papa. La, mi aprési le ti kou, la. Ouais. Té super bon. Le zourit konm kanar a la vaniy, té ékselan. Ah ouais. Ah oui, pintad, pintad. Ah, pardon. Ouais, nou konfon pintad, kanar. La kol i fé du bien. Alor, ben, pou in promièr, ékselan. Lé bon. Kari zourit, fransman, hein, sukulan. Bon, ben, pou prouv anou ke lé bon, fo sa pran in ti pé. Oula, on va laisser la place pour le dessert, hein. Ah, ou fé konm moin, oula, ou lès la plas. Voilà. Ouais, lès in pé la plas pou le désèr, hein, oubli pa, sirtou, hein. Bon, ben, ah, ou pi bezoin nou dir otr shoz, hein. Ah, ou fine ariv pré papa, ou na la min, na tout, na la boush, tout, pou manzé. Na la boush, la min, na tout. Madam. É tout, papa la donn aou sa ? Ben, bon, li la donn amoin, mé sa i pran. Ouais, sa i pran. Li donn, apré, si ou vé pran, ou pran, si ou vé pa, ou pran pa. Ah, ben voilà, sé sa. Ben, an tou ka, té tré bon, an tou ka, hein. Fransman, té bien manzé, tout lété inpékab. Eh, atann, hein, Willy Virapatrin Facebook, hein, pou évantuèlman. Adopteunmec.com. Eh, sé adopteunmec.com. Willy Virapatrin sur Facebook. Willy Virapatrin sur Badoo. Badoo osi ? Voilà, Badoo osi. É sirtou. Eh, mi pé donn mon ladrès osi. 5 bis Kanal Urbain. Ah, ou, apré, si domin ou néna tro d'apèl la, vien pa oir anou, nou lé pou rien, nou. Ma zéré, moin, lé bon. Ou zèr. Voilà. Ou la fé sign in dokiman talèr, inkièt pa. Lé bon, OK. Dani, oui. Kosa nou sa di aou de plis ? Oté, ben, ou lé kuizinié. Ah oui, out madam i doi èt kontan, out marmay i doi èt kontan, fransman. Ah, mé mèrsi, mèrsi. Manzé bien bon, le ti kari zourit, ben, moin lé kontan. Lé ékselan. Moin lé kontan èt avèk lékip. Mèrsi Kanal Austral é sirtou Jean-Claude. É, ah, osi, hein, é nou néna in bon lanbians, nou tout lé fèr, é Calix la ariv la rozoinn lékip, sa la fé plézir amoin. Té in pé pèrki zordi, solman, hein. Ah, ben oui. Mèt lo pié su la tab, zordi, solman. Li la tèlman kuiziné, eh, mé na inn ou dé, na inn ou dé semèn, li fé konmsa, hein. Oui, mé li ropoz in ti pé, li la tro doné. Mé li lé bien kontan, tout le moun lé la. La, moin lé a la retrèt. Ouais, li lé a la retrèt. Épi, mi tir mon kou d'shapo pou Calix. Voilà. Calix, mèrsi. Ben, de prézans. Mi di mèrsi Néla, Jean-Claude. Mèrsi Dani, Bernard. Sé, ben, zordi, mi dékouv la kuizine Dani. Mi koné li lavé lo koudmin. Parske dan la fami li sort, bann vié fanm la té fé kui bien manzé. Ou koné vié fami Malbar ? Oui, vié fami Malbar. É la, zordi, mi gout in kou son zourit. A La Rényon, ma zamé gouté zourit konmsa. Fé a la manièr Dani, parske lo dépar lé bon. Kan lo dépar lé bon, apré tout lé bon. Fé bouyi lo zourit, apré ou fé lo kari, lé inpékab. Moin lé kontan, moin lé kontan èt la parmi zot. Ma amenn in ti kamarad. Ou amenn kamarad ? Mi sa fé in ti omaz. Oui. In ti omaz, kamarad la ni manzé isi. Oui. É li apèl Claude. Ti Claude. Banna i apèl Ti Claude, Ti Claude Koupama. Out loto, la rou la an pann, si pa la rout, ninport sa. Pardon. Li na son kamion, li ariv, li dépann. Sibitman, moin la apri ke se marmay la lé désédé. Li lavé in dosié Kanal Austral, tousa. Non, Kaz Kréol. Kaz Kréol. Nou dé lavé konstrui son kaz, nou lavé gingn pèrmi konstrui é tout. Épi apré, malérèzman, ben, li la fé in aksidan. Ouais. Ouais. In kamarad anou osi, hein. Pré de lo pon la rivièr Sint-Étièn. Li lavé ni manzé koman fé tan isi. Lo sèl zour moin la dékouv ali, moin la fé sa konésans. Kan moin la apri sa, la fé amoin in pinsman o kèr, parske moin na mon kamarad Jean-Marie Lin, sé lo gran kamarad son frèr, sé in garson. Ali osi, li la apri sibitman la mor. Bon. In ti omaz pou la fami, voilà, sak i rès dèrièr. Ouais. Bah oui, mé non, ben, la ou lé a contre-jour, la, parske si film aou konmsa, ou lé noir dèrièr. Sé pou sa ke la, Néla i tourn son kaméra pou amenn ziska ou. Ben, nou di aou, Bernard, mèrsi bokou, hein, pou lo koudmin, pou lo ti salad piman, ben, touzour bienvenu. Tout, hein. Ben, touzour bienvenu, pou lantré, hein, lo foi, poulé o Roquefort. Voilà. Ou koné, mé lans in ti pansé, mon frèr. Oui. Ouais. Fernand. Voilà. Dakor. Anou osi parèy, Bernard. Anou osi parèy. Si, i fé mal anou, sa. Ouais. Sipòtèr MJC. Sipòtèr MJC, ou fé konbien d'tan ? É sa sé la vi. La vi i kontinié, Bernard. Nou pans ali, i fé mal anou. Nou néna gran, gran fami, sa va. Bin, fo fé avèk, mon frèr. Sé sa, tout i pas an pasaz. Sé sa, li, voilà. Pou kontinié. Li lé an pé, la. É sé koi se désèr la, donk ? La, kosa ou fé la ? Ou fé fonn shokola ? Fonn shokola, ouais. É laba, donk, sa sé lé banane ke nou va mèt o fré talèr. Avèk in pat dési. Voilà. Voilà. La, nou sa pas ali o fré d'ali. Voilà. Konm in ti nem. Voilà. Konm in ti nem. Zis dé koté, égzaktoman parèy. Voilà. Sa sé bon pou fé a la dèrnièr minit, in. Ouais, ouais. Mé la, konm tout lo moun la fine manzé, la, la gingn ankor manz sa, la, in. É bin, nou la éséyé. Fé in ti plas pou li, in. Fé in ti plas. In, é si lé tradision, in, kan sa va, kan i amenn in barkèt. Si i rès, i donn shakinn in pé. Shakinn in ti pé pou alé. Shakinn in ti pé. Sé pou sa ke lé marké, partaz. On lé laba, plézir, pou anporté. Voilà. Ah, sé akoz de sa, alor. Voilà. Lé bon, alor. Ok. É 5 kilo zouré, la bien parti, in ? Bien parti, in ? Bien parti. Ah, ou manz 1 kilo. Apré, ah, tu manges 1 kilo. Sa, mon kouzine, sa, ma fiy, sa. Ah bon ? Ah, la di amoin, zamé manz zouré. Zamé. Bin oui, la, la bien fé plézir amoin. Promié foi ou manz ? Promié foi. Ouais, ou manz 1 kilo. Sra pa lo dèrnié, in. Ouais, li manz 1 kilo. Fodra réinvit amoin. Mé pé gingn bouton, ou koné ? Kan ? Bin, kan i manz zouré, i gingn bouton. Oula, fo ke j'aille chez l'esthéticienne. Bin voilà. Bin. Voilà lo ti banane kan lé frit, koman i devien. Ah ouais ? Konm in ti nem. Ouais, ouais. Parèy in ti nem mèm. Ah ouais. Nem banane. Nem banane. Nem banane. Fo pa fé tro kui, zis doré in ti pé mèm. Sa, lo banane i kui pa tro dedan. Sé kan mèm lo repa lé lour. Nou fé in ti désèr, zis pou dijéré, an fèt. Sé sa. Donk sa, sé la glas avèk, glas vaniy. Glas vaniy, avèk in ti fèy de mant dési. Fèy de mant. É la, pou la déko. Shokola. Là, je prends le nem. Voilà. Avec une petite sauce chocolat. Chocolat maison. I fo in shokola spésial oubien sinon sé du chocolat noir. Chocolat noir. Et c'est mélangé avec un peu de crème liquide. Alor, on retrouve votre dessert. C'est pas mon dessert. Ah. C'est le dessert que les enfants de Dany, Willy, Angélique, Aurore, Frédéric. Frédéric, zot tout la donn la min. Ah. Ékout, banna, gard zot, in, dan la kuizine, in. Ah oui. Erèzman, nou la pa manz tro. Konmsa, nou la lès in ti plas pou désèr. Voilà. Ti banane bien kroustiyan. Ah, lé délisié. Avèk shokola noir, ti glas a koté, super. Mé bon, é, nou arèt fé bar tout domoun i gard anou. Nou, sa va, nou. Non, nou di azot, fo zot fé parèy. Bin, non, lémision la fini. Non, fo zot fé parèy. Alé, nou artrouv alor. Nou artrouv alor. Ok. Lé bon. Alé. Ok, randévou semèn proshèn, parèy. Semèn proshèn. Lé bon, alor, pou in nouvèl émision. Eh oui. Avèk in nouvo domoun. Nawa. In bonpé, pétèt. Avèk in bonpé kari ankor. In ta avèk in paké. In ta avèk in paké. Alé, nou sava, nou, in. Alé, bon apéti. Alé.